Bonjour à tous, bienvenue dans cette nouvelle vidéo où je vais peindre un paysage printanier à la campagne. Si vous aimez cette vidéo, n'hésitez pas à la liker, n'hésitez pas à vous abonner, à actionner la petite cloche pour recevoir les notifications et vous pouvez bien entendu commenter cette vidéo. Je commence souvent par le ciel, donc aujourd'hui j'utilise du blanc et du bleu de cobalt avec un pinceau de 2 pouces. J'ajoute un tout petit peu de gris de pen sur les côtés pour assombrir un tout petit peu les côtés. Je mélange tout ça pour faire un ciel un peu de bleu et de blanc, pas trop mélangé. J'ajoute un petit peu de jaune de cadmium en bas du ciel pour simuler très légèrement le soleil. C'est très léger. J'égalise tout ça, je mélange et j'attaque les nuages. Quelques nuages blancs, donc avec du blanc de titane. Avec un pinceau de 1 pouce, je mets la couleur sur le coin du pinceau. Je fais des petits cercles et je mélange le bas des nuages avec le ciel pour harmoniser les deux. J'évite de toucher trop en haut du nuage. Et je prends ensuite un petit pinceau très doux, avec des poils très doux, pour finaliser les nuages et l'intégrer au ciel. Je fais donc aussi des nuages un petit peu vers la gauche, sur le même principe, toujours en tournant, en faisant des petits cercles. Et je finalise avec un petit pinceau très doux. Le nuage sera mieux intégré au paysage, au ciel. J'enlève les petites rayures qui peuvent se trouver sur le ciel avec le même pinceau. Donc là je prends du jaune de cadmium moyen avec un peu de vert de vessie et un peu de blanc. Et je commence à faire la prairie. Donc là c'est l'horizon. J'utilise un pinceau de 2 pouces. Donc il faut que la prairie soit avec des couleurs jaune et vert, et donc on mélange pas les couleurs sur la palette, mais directement on prend les couleurs directement sur le pinceau sans trop les mélanger. Ça fait des couleurs un petit peu variées de façon à ce que l'herbe soit pas trop homogène. On voit du vert, on voit du jaune, on en rajoute un petit peu, du blanc aussi pour un peu plus éclaircir. On essaye de suivre le sens de la pente. Au milieu, il y aura un petit chemin et donc la prairie se dirige naturellement vers le chemin. Pareil du côté droit. Donc vous voyez, je prends du jaune, je prends du blanc, je mélange pas directement sur la palette, mais je mets directement sur la toile. Du vert.
Il faut que les couleurs soient un peu différentes d'un endroit à un autre. Et là, je commence avec un petit pinceau arrondi à faire le chemin avec de l'ocre jaune et du blanc. Alors c'est pareil, je mets pas la couleur, je prends directement la couleur sur le pinceau, qui est en fait le nom, c'est un pinceau en langue de chat. Et là, je vais assombrir le chemin. Je prends de l'ocre jaune, de la terre de sienne naturelle et un tout petit peu de rouge de cadmium, très léger. Donc je mets un peu les couleurs sans trop les mélanger à la couleur du dessous. Et j'harmonise un peu les deux couleurs. Je fais fondre un peu les deux couleurs. Un peu plus de blanc de ce côté-là. Pour éclaircir un petit peu. Donc tout ça dans un sens horizontal. N'hésitez pas bien sûr à liker et à vous abonner si cette vidéo vous intéresse. Et maintenant avec un pinceau de 2 pouces, je commence à faire des arbres au loin. Pour ça j'utilise du vert de vessie et du gris de pen mélangé directement sur le pinceau. Je mets cette couleur sur le coin du pinceau simplement et je pose la peinture en tapant directement sur la toile sans frotter. C'est la couche de fond des arbres, la couche sombre. Voilà, il suffit juste de poser le pinceau. Et maintenant, avec le même pinceau, mais de l'autre côté, l'autre coin du pinceau, j'utilise une couleur plus claire. Et toujours sur le même principe, je pose simplement la couleur. Donc là, ça sera du blanc et du jaune de cadmium. Il faut poser la peinture à certains endroits, mais pas partout bien sûr. Il faut que l'ombre qui se retrouve derrière soit toujours visible pour faire une certaine profondeur. Donc pareil à droite, sur le même principe. On essaye de mettre un petit peu plus de couleur en fonction de où se trouve le soleil. Légèrement. Avec un pinceau de 1 pouce, je prends un petit peu de couleur sombre, la même couleur que pour faire les arbres. Et je ramène un peu cette couleur pour faire les ombres. Ici, il y aura un petit bosquet avec des fleurs et donc j'assombris un petit peu plus ce coin de la prairie pour le futur. Je simule avec un petit couteau des branches des arbres en grattant simplement avec la pointe du couteau. Donc je mets un petit peu plus de branches à la base des arbres visibles. Voilà, à droite aussi, vite fait. Et donc avec le pinceau de 1 pouce, je finalise la prairie qui tombe vers le chemin.
Donc je fais tomber la prairie sur le chemin sans... Il faut que certaines parties tombent un peu plus que d'autres. Pareil à droite. Évidemment, hein, il y aura d'autres couches par-dessus. Comme à gauche, je fais un peu d'ombrage sur la prairie donnée par les arbres. J'utilise la couleur des arbres et j'en rajoute un petit peu sur le pinceau. Et là, j'ai commencé à poser la base des fleurs qui vont longer le chemin avec un pinceau de 1 pouce. Je pose la peinture avec la tranche du pinceau sur la toile sans frotter et ensuite je tire vers le haut pour simuler un peu l'herbe. Voilà, pareil plus haut. Donc la peinture, c'est du vert de vessie et du gris de penne. Je pose le pinceau et je tire vers le haut. Un peu d'ombrage vers le chemin. J'utilise la couleur du haut pour la tirer un peu vers le bas pour faire les ombres. Et pareil avec le même pinceau de 1 pouce, je commence à prendre du blanc dans un premier temps sur le coin du pinceau et simplement en posant le coin du pinceau sur les petits bosquets d'herbe. À droite aussi avec du jaune de cadmium. Pareil à gauche du jaune de cadmium, toujours avec le coin du pinceau. Vous pouvez voir que c'est le même pinceau que j'utilise. À gauche, sur un coin du pinceau, c'est le jaune. De l'autre côté, vous voyez toujours le blanc que j'ai utilisé juste avant. Donc il n'y a pas besoin de le laver entre chaque passage, entre chaque couleur. Avec pinceau ou éventail, j'accentue un petit peu l'herbe en haut du tableau. J'ai trouvé qu'il n'était pas assez accentué. Et j'utilise pareil le coin du pinceau pour ajouter un peu de couleur simulant des fleurs, du blanc, du jaune. On utilise le coin et la tranche du pinceau. J'égalise un petit peu l'ombre avec un pinceau éventail, vite fait. En utilisant la couleur sombre des petits bosquets d'herbes et de fleurs. Avec un tout petit pinceau fin, je rajoute quelques herbes hautes avec une couleur liquide où j'ai rajouté de l'huile de lin ou vous pouvez mettre du diluant. N'hésitez pas à liker et à vous abonner si cette vidéo vous intéresse. Ça fera toujours plaisir. Et ça fera évoluer la chaîne, bien sûr. Je mets quelques petits sapins avec un pinceau éventail. Vous avez déjà vu dans d'autres vidéos comment faire des sapins avec du vert et du gris, toujours la même couleur sombre. Donc toujours avec un pinceau éventail, on fait des petits zigzags sur le coin du pinceau éventail. On assombrit un petit peu plus le milieu et on ajoute la couleur claire par-dessus
avec le même pinceau éventail. Donc là, ça sera du blanc avec un tout petit peu de jaune dessus. Très léger. On tape directement avec le coin du pinceau. On frotte pas. Et on n'en met pas partout, bien sûr. Hein. Il faut toujours qu'on voit l'arrière du sapin, le côté sombre. Avec ce même pinceau éventail, je fais quelques ombrages. Et voilà, avec un pinceau de 2 pouces, je prends de la peinture verte de vessie et un peu de gris de pen. Je mets la peinture sur la tranche du pinceau. Sur la tranche du pinceau, je pose la tranche du pinceau sur la toile sans frotter. Ensuite, une fois que la peinture est posée, je l'étire vers le haut doucement pour simuler l'herbage. Donc c'est en 2 temps. On pose la peinture dans un premier temps et ensuite on l'étire vers le haut. Avec un pinceau de 1 pouce, on ajoute les fleurs avec la tranche et le coin du pinceau. Donc on prend un petit peu de blanc et un peu de jaune et simplement en posant. Donc si on veut faire des herbes un petit peu hautes, on met de la peinture sur la partie, la moitié on va dire, ou le quart du pinceau sur la tranche et on pose. Pareil à droite. Un petit peu plus haut, des fleurs un petit peu plus hautes. On reprend à gauche, toujours sur la tranche du pinceau et on pose. On met de la peinture uniquement sur la tranche. On éclaircit un petit peu en ajoutant un peu plus de blanc pour contraster avec le sombre qui se trouve derrière. Pareil à droite. Ici, on va faire quelques petits arbres au loin au fond du chemin. Donc j'ajoute un petit peu de sombre. Et avec un pinceau de 1 pouce, j'ai mis du rouge et du blanc et je tape simplement sans frotter. Quelques petites indications de branches. Les ombrages des petits bosquets de fleurs avec un pinceau éventail. On utilise la couleur qui se trouve au-dessus. Sur les petits arbres rougeâtres, je rajoute un petit peu de blanc dessus. Encore quelques brindilles. Toujours avec un petit couteau fin et pointu. Merci de liker, merci de vous abonner si cette vidéo vous intéresse, afin de faire évoluer un petit peu la chaîne. Merci beaucoup à vous. Là, on attaque un arbre avec un petit pinceau très fin. On ajoute
des branches après avoir fait le tronc avec de la terre de sienne naturelle. On avait fait le tronc avec un pinceau en langue de chat. J'ai utilisé une couleur sombre d'un côté et une couleur plus claire de l'autre. Et avec le petit pinceau très fin, on utilise de la terre de sienne naturelle mélangée avec soit de l'huile de lin ou du solvant. Pour liquéfier la peinture, on aiguise le pinceau pour qu'il soit très fin, la pointe, et on fait des petites branches qui soient naturelles, qui aient l'air naturel, avec des petits nœuds, etc. J'ajoute un petit peu plus de clarté sur le côté droit du tronc et je pose avec un pinceau de 1 pouce de la couleur sombre pour faire les feuilles avec le coin du pinceau. Alors donc c'est toujours du vert de vessie et du gris de pen. Le sombre avant le clair, c'est toujours la même chose. Et donc avec l'autre côté du pinceau, on ajoute du clair, donc du blanc et du jaune. On essaye de poser la peinture plutôt au-dessus du sombre, légèrement à cheval entre le sombre et le ciel en fait. On dépasse sur le ciel. On pose sans frotter. Là j'ajoute une petite branche un peu plus bas. Le sombre d'un côté du pinceau et le clair de l'autre côté du pinceau. J'ajoute un petit peu de blanc sur les bords du chemin pour éclaircir un petit peu. Quelques petites herbes hautes, plus hautes, avec un pinceau éventail sombre pour faire un peu d'ombre herbeuse sur le bord et puis aussi au niveau de la prairie. Là je pose un petit bosquet supplémentaire sur le même principe que les précédents. Si cette vidéo vous a plu, vous pouvez la liker, ça me fera plaisir. Vous pouvez bien sûr vous abonner, vous pouvez actionner la petite cloche pour recevoir les notifications. Vous pouvez aussi mettre un commentaire si vous le souhaitez, bien entendu. Vous allez voir la photo du tableau juste à la fin dans quelques secondes. Je vous souhaite une bonne journée, je vous souhaite une bonne soirée et je vous dis à la prochaine vidéo. Bye!